Evet, bugün Arçelik elektrikli süpürgemizin bütün her şeyini parçaladık. Motor bağlantısını göstereceğim. Motorumuz bu. Gördüğünüz gibi burada motor kutusu var. Bunun içine motoru yerleştirdiğimiz vakit burada filtre var. Filtrenin arkasında motoru düşünün. Buradaki boşluğa e, temiz pislik haznesine, o çöp haznesine motor oradan hava çekerek süpürgeyi çalıştırmış oluyor. Motorumuzun çalışma prensibi faz nötr olarak çalışıyor. Bağlantı şekline bakalım. Elektrikli kablomuzda faz ve nötr var. Kahverengi faz, mavi nötr. Ama maviyi kırmızıya ekleme yaptık. Nötrümüzü gördüğünüz gibi kartta N yazan kısma ayağa bağlıyoruz. Fazımız nerede? Fazımız siyah. Evet, gidiyor siyah. Onu da butona giriyoruz. Fazımızı butona girdikten sonra, çünkü açıp kapama yapmamız gerekiyor. Faz üzerinden açıp kapama yapacağız. Fazımız butona girdikten sonra geliyor ve faz bacağına giriyor. Motora giden iki tane kablomuz var. Birisi mavi, birisi gri. Ben burada griyi faz olarak motor 1'e, M1'e bağladım. Galiba M1, M2 motor amblemini ifade ediyor. Motor 2'ye de gördüğünüz gibi nötr bacağını bağladım. Mavi. Bu şekilde yaptığınız vakit butondan açma kapama yaparak motorumuzu çalıştırıyoruz. Şöyle bir çalıştıralım, geri kapatalım hemen.